Wayang Kulit Bunga Andani dan Andano bahagian 7 part 2. Ha, kato koho, kato koho, nan kato dio. Jijik ado. Ha, tu dio. Mako sore Perak Meduladi, dio kelih tetuduh pok dio, ayoh dio, kau keluargo dio ke Sinawoyo. Jelemo denga serto merto lagi pula. Iyo, benarlah jugo hari ni. Ini ko ore digelake satu kepado ayoh ndo. Ini ko ore namo wok iyo. Bo kali yolo lah bapok kami ni, yolo lah keturune keluargo kami. Ayoh ndo Kusinawoyo ni sembo lah ayoh hari ni. Budok lik mano ni ngaku ayoh ni? Aku tak jadi nikoh ni dengan mok dio ni. Nok kato anok aku, anok mok mano? Nok kato anok hok digolok bini ore. Ayoh ndo Kusinawoyo. Ha. Jangelah jugo beyoh tok kena asal dulu tok kalo mulo. Berkak sekalie berdewoto cempedok bidodari semulilo Prebu Jayo. Berkak sekalie biden usul, biden asal, biden tuo, biden tengoh, biden bosu, biden jising, biden jire. Inilah jugo ayoh patik, patiklah jugo anok kepado di ayoh ndo. Mu ni. Ambo ni. Namo apo namo? Jate ko laki? Ambo lah jugo namo Perak Meduladi. Bono mu? Puteri Bungo Andani. Pok mu? Ayoh. Namo lah jugo Kusinawoyo. Ya Allah, lah kali anok aku. Tengok ke muko meh supo lawa supo aku. Ayoh lah jugo ni. Ayoh ni gak menangguhke sekso nyuak zale ke rajo seramo. Nok buleh ke mu ni gak habih sekso, habih diri masuk dale ute bukik buka gunung gane nok ya. Betiok ni gak tak leh nok royak, tidok sakak manusio je sedih perbuate ayoh nyuak zale ke rajo. Sekalie binate pun betiok tangih tengok beyoh ayoh keno gode. Kiro lah nying sie ke pok mu wok yoh sapa betiok kuk muluk nok ya. Begapo dio? Anyi pana kesie ko ayoh mu ni betiok kuk muluk. Bewok sedih tengok pok keno gode sapa ere eko. Guano ayoh wok yoh? Bewok tengok ke ayoh sapa kesie ere eko. Eko sapo? Eko bewok. Baiklah jugo satu kepado ayoh ndo. Betul ko benar bagi kato, betul bagi doyak. Siamo ni rajo zale wak zale ke ayoh? Betul anokku nok yak wi. Katok pulok nga kayu atah kepalo pok mu ni. Tapa pulok nga tange nok yak wi. Hok tu yang sedih, sepak pulok nga kaki. Hok tu lah ku berai mato ni. Tak apolah jugo ayoh hari ni. Ute mah kito dibaya mah, ute budi kito baya budi. Ute malu kito baya daro. Marilah jugo ke dio ino patik nok bejupo dengan bondo. Sebelum jupo dengan bondo hari ni, kalu patik mati peje mato tok rapak. Apabilo dapak bejupo dengan bondo, patik relo lah jugo berube jiwo. Dio buat zale kepado ayoh, kito buat zale kepado dio. Ha, muko ni kito ado jugo anok kito hok kedebe sekali tu. Mako Perak Meduladi sudoh dapak bejupo dengan ayoh ndo bernamo Wok Yo. Telari-lari pulok tepak bondo Tuan Puteri Bungo Andani dengan belaye mudo lagi puloknyo. Aduh, sayang, mudoh dapak jupo ngan anok kito ado. Hari ni nok mano yo? Tok bayar ute kito, kito timbuk apo ni? Hari Said ni buke ore lain ni, sepupu mu ni. Tok ya weh, Said pun pelik, tok buleh bini, tok pun nok kecek, duk belah tepak, buat belakang. Apo ore tok eso buleh bini ore comel. Kalu duk buleh, mako dikecoh. jugok suamiku wok yo. Ini pemudo mari di mano lah jugok abe yo. Sale tok tupoh nurut abe yo. Putih kuning peranok lah jugok Cino, ite manih peranok ke Jawo. Tinggi tok rendoh, besa tok gemuk, ite tok putih. Ore mari di mano abe yo suami. Sapo ni ayohndo wok yo? Ni lah bondo mu, Tuan Ti Bungo Andani. Betul ko ayoh? Lebih pado betul. Patik semboh lah jugok bondo Tuan Puteri Bungo Andani. Maah lah jugok kepado di Patik Perak Abdul Ladi. Tatik budok bodoh bersamo ke babuk belum lagi cukup akale di dale dado. Benar lah jugok bondo, Patik ni anok bondo Tuan Puteri Bungo Andani, bapoknyo bernamo Wok Yo. Tok soh gusi lah bondo. Patik membelo sapa mati ore wak zole ke bondo. Terimo kasih lah jugok anokku Perak Abdul Ladi. Molek lah jugok ni. Ni ajok lah jugok ayoh ni pegi membelo sapa mati, bia bondo duk sini. Bondo do'o ni ake selamak. Apobilo selesa ke kijo ni, ni balik lah jugok tepak bondo. Sebab samo buak zole kepado ayoh, samo buak zole kepado bondo. Tak mengapo lah jugok bondo Tuan Puteri Bungo Andani. Patik bersupoh namo Seri Agung Cempedok Bidodari Semolilo Purbo Jayo. Kerano ibu dengan bapok Patik elok mati bertikai dari tengoh pade luah, pade terselo, gunung terjalo, pulau mati anok, pulau mati aro, Lubuk Gadung Telago. Mari abe yo kito pegi selalu. Said! Pak apo? Mari nok pegi membelo. Alah, tok leh belengai sepo belakah ni. Air stimo, hok kopi susu pun nanggung bibik duo ore ni. Sebab ore tok biaso buleh bini. Pak tu nok gi dale, nok gi Kuala Lumpur, nok gi balah dende ke abe yo? Nok gi balah dende. Seri nak rambo ni. Bawok bini mu, mugo mu ado bini, ore lain takdok bini belako. Mari adik. Mako ore digela ke Perak Abdul Ladi ajok di ayohndo bernamo Wok Yo, ajok sepupu bernamo Said bersamo isteri. Telari-lari dengan belaye mudo, ute mah dibaya mah, ute budi baya budi, ute malu baya daroh, dale negeri Kuala Duo Berdak Mudo, tanoh Parbuenge Sari. Mako kesoh perkatoe Perak Abdul Ladi dengan pengasuh-pengasuh, ayohndo dio bernamo Wok Yoh, sepupu dio bernamo ke Said, nok pegi membelo perbuate mah Rajo Seramo buak zoling kepado diri dio. Kesahkan dari situ timbul lagi ake nok royak. Bagi pihok ulubalan harapan dari atah negoro Koto Keringe. Tubuh bernamo ore digela ke Paspologen, Inirologen, Bebeng Kala Ading, Kala Babang, Kala Ading Niro. Genyih ke taring, sengeh ke gigi, menjeleng ke lidoh, iling-iling panjang lega. Bertepik-tepik cari di manakah bapok jin iro zakso lagi. Paspologen, Inirologen, Bebeng Kala Ading, Kala Babang, Kala Ading Niro. Iyo, iyo lah jugok di manusio. Antaro empak saudaro siapokoh diri kamu? Tibo jelemo di tepak kepado diri aku, bapok jin iro jakso. Aku nok pegi menuntut belo dale negeri Kuala Duo. Aku nok mitok menjadi ke rajo. Kalu mah Rajo Seramo tok bagi kepado ke diri aku bapok jin iro jakso, Sajolah di dale negeri seluruh tanoh Jabo nok jadi paran pasok, paran pija, seri gemuruh, tane-tane neme negeri nok jadike sayak sapil pemocok itan terajuk tujuh. Aduh, Bapok Jin Iro Jakso. Jange kamu tidok kenal antaro aku pak saudaro. Aku Pas Pologen, Indro Logen, Bebeng Kalak Ading, Kalak Bebeng Kalak Ading Niro. Aku mari ni tok benar kamu kuca dale negeri Kuala Duo. Kalu kamu tok dengar bagi kato aku, kelok keng kelok aku supoh menjadike daki dako. Kelok keng kelok aku supoh menjadike tanoh ko setoko. Bijok sangak Pas Pologen, Indro Logen, Bebeng Kalak Ading, Kalak Bebeng Kalak Ading Niro. Tunjuk kekuate diri kamu, berapo jera kamu nok beloh ke diri aku, Bapok Jin Iro Jakso. Pas Pologen, Indro Logen. Ulubalan harapan dari atah negoro. Belawe ke pulo denge Bapok Jin Iro Jakso, hikmat ore tuo pok dogo lagi lah. Celako sungguh diri Pas Pologen, Indro Logen, Bebeng Kalak Ading, Kalak Bebeng Kalak Ading Niro, bijok laksano kamu belawe denge aku Bapok Jin Iro Jakso. Aku lok kiri, kamu lok kane. Aku lok kane, kamu lok kiri. Silak gayung semai kelakoh. Aku belawe denge kamu menggunu maro. Aku sebenar Bapok Jin Iro Jakso. Ilmu bergedung-gedung dale dado, bagi mitok, bagi jadi, bagi kanok, bagi buleh nok raik, buleh raik dari atah debu Dabo Surono Layo. Aku nok masuk kali ante keluar. Bapok Jin Iro Jakso masuk ke pulo belawe kali ante dio keluar lagi. Jahak budi maling celako serta getok ime Melayu, bapok lan manyak, ibu lansia, bapok lansia, ibu lansuna. Kalu setahun ni aku tok buleh belawe lagi denge akak tang Pas Pologen, Indro Logen. Aku kekoh buleh pate kekoh, soyok buleh pate soyok. Soko nok rusok binaso, bulu romo celako, sorak pun tiado yang gugur. Kalu setahun ni, aku nok beritahulah kepado rajo aku dan jugo keturune, seperti keng guru aku, tubuh benamoke ore tuo Pok Dogo. Biarlah dio buat kiro. Kalu setahun ni, aku tok sanggup lagi gigak tubuh badan dio. Bapok Jin Iro Jakso teruh bejale ke pulo, sekali tunduk, sekali bengoh, liuk lituk sekulah bala. Sambung menyambung dari kakak awe, jago-jago segi layok dari junjung, sekali ninggal kemaya lagi belajar. Patik sembah jugo nenek satu kepado ore tuo Pok Dogo. Jangelah jugo kakok persato tuo, berajare ji turo papo. Di nombor setako mari patik, bukelah kato patik kaloh, belawe denge akak tang Pas Pologen, Indro Logen, Bebeng Kalak Ading, Kalak Bebeng Kalak Ading Niro. Kalu setahun ni patik kekoh, buleh pate kekoh, seperti bapok kero suling tebu, tapi soko nok rusok binaso, bulu romo celako, sorak pun yang tidok gugur. Baiklah jugo Bapok Jin Iro Jakso. Kamu mai royak kepado diri aku, ore tuo Pok Dogo. Kato-kato kamu, bijok laksano dale negeri Kuala Duo. Ado hulubalang yang terkenal tubuh bernamo kepado Pas Pologen, Indro Logen, Bebeng Kalak Ading, Kalak Bebeng Kalak Ading Niro. Iya. Kalu sebenar begitu, sepoklah kamu baris sebeloh. Kamu senilah tepak asal dulu tok kalo mulo. Jange tinggal kurung badi balo seroko. Atah sipak panjok tujuh, pengantin 12 satu. Budok kanok kecik besar tuo mudo. Atah sipak dale tuo, dale mudo, dale bosu. Kamu balik tepak asal tok kalo mulo. Kalu begitu, biar akulah sanggup pulok belawe. Jadi aku pun lamo doh tok sembelih ore ni. Mako Mako bapok jing iro jaso. Hulubalang afsal siloh ore tuo Pok Dogo. Balik tepak asal tok kalo mulo. Ore tuo Pok Dogo duduk memikirlah sore diri, sore senyawo lagi. Aku ore digelar kepado ore tuo Pok Dogo. Aku tahu asal siloh. Paspologen, inirologen, bebeng kala ading kala bebeng kala ading niro. Ku turun ni ore dari atas udaro ko kaingi. Patuk-patuk Dewo Bantaro Guru Agung. Kamu nok tulung Maharajo Seramo, tulung perekso asal dulu tok kalo mulo. Hok mano saloh, hok mano tok saloh, buke murih, buke maroh, hok mano tebu, hok mano tebera. Jadi kalu ku lawe pun tok guno. Buke gu lawe aku. Kecuali Dewo Bantaro Guru alih rupo menggelangi ke baso. Biarlah untuk sementaro waktu. Aku ore tuo Pok Dogo setengoh tok dale berkato dewo sak lentunga, setengoh tok dale berkato dewo saye tingga. Aku tahu ore su patuk manih bangun belawe dengan paspologen, inirologen, bebeng kala ading kala bebeng kala ading niro. Selain kepado anok wak yoh, tubuh bernamo ore digelarkan Perak Amadul Ladi. Aku mesti pergi tepak Perak Amadul Ladi, sedang menuju ke aroh istano di dale negeri Kuala Duo. Ya. Mako ore tuo Pok Dogo sangat bertuoh, tujuh pentalo langit sangat bertuoh, tujuh pentalo yano sangat bertuoh, tujuh pentalo bumi buke tuo sebagai tuo, tuo di luar di dale, mudo buke buruk sebagai buruk, buruk di luar di dale, teramat amat kepado bertuoh. Akak golok besar, jelemo ke pulo di tepak anok wak yoh tubuh bernamo Perak Amadul Ladi lagi. Ore tuo Pok Dogo. Iyo benarlah jugo diri ayondo Kusina wak yoh. Sepupu ambo Kusina Said. Ore tuo mari di mano lah jugo ambo tok kena. Belo lagi bercakap dengan ambo sepatoh duo kato. Date-date dio semboh ke diri ambo. Ore tuo. Ore tuo. Tengok. Ha, Pok Allah. Ha, ni tak leh nak riako ni. Ni anok murid ayoh ni. Anok murid ayoh. Ha. Namo begapo dio ayoh, budi baik sangat? Pok Dogo. Pok Dogo. Ha. Ni biaso tuo luar je ni. Kalu dale perut tengok kat ko tuo lagi. Halo, halo Dogo. Apo khabar? Khabar baik wak yoh. Mujurlah kamu balik sebangat dale negeri Kuala Duo. Susoh sangat. Hari ni Seramo buat zoleh habih sekali rakyat jelato. Tapi ingat yoh, mu jange cepelak mulut. Seramo ado ulu bale yang terkenal, ulu bale termisohor, ulu bale gagoh berani tike tok lut. Bede tok meletup tike tersenyum, bede tertawo. Namonyo Paspologe. Hulu bale tu. Hulu bale tu wak yoh. Jadi ore tike tok lut. Tike tok lut. Gapo kito kure yo? Puok-puok kito ni tike lut bede netuk belako. Mu tak soh rusing Pok Dogo. Mu tak soh dogo ba. Mu tak soh susoh nak jawi. Aku ni ado anok lagi. Anok pulok buleh tupai. Anok pulok jadi kede ba nak jawi. Iyo sebenarlah jugo satu kepado pok cik Pok Dogo. Hari ni tok sohlah jugo duk rusing, tok soh duk goba. Sepoklah jugo pok cik ore tuo bare sebeloh. Biarlah jugo patik nak kena beso setaro mano rupo paspologen, inirologen, bebeng kala ading kala bebeng kala ading niro. Selagi tok mati demo tu payohnyo nok bekiro dengan Seramo. Moleklah jugo Perak Amadul Ladi. Tapi aku nok pese kepado mu. Selagi Seramo tok sebut namo aku ore tuo Pok Dogo, ikut mulah nok buat guano-guano. Aku tok murih, aku tok maroh. Pade doh perbuate dio, tok pade ngan saloh, tok pade ngan doso. Saloh dah besar jarung, buat saloh dah besar bukit. Jadi lo ni bemak lagu mano Abe Dogo? Sama. Ha. Tali baruk Seramo lagi. Ha, mari adik. Mari adik Tuan Puteri Seri Nara. Mari. Ha. Adik. Hari ni abe nok pese. Tapi adik jange ngorak ngoti, abe tak arak. Kalu jupo hok palo mace gajoh, Tubuh mace manusio, palo tinggi renoh sepo tanoh banggo tok naik rupuk tu, adik kecek ambik duit doh. Kecek mitok nok gendong naik atah belake dio. Tak apolah, adik nanti katok, abe nanti katok lik belake. Namo gapo Abe Said? Ore panggil Samak, nanti tebuah satu kaki buah, satu kaki pelawok. Kih dio yo abe jadi lagu ni. Dio tu kalu tok pelawok gak demeh, dio pelawok yak budok. Kalu sebenar gitu, biarlah ambo cari ore namo Samak. Ingat jange ngorak ngot dio ini. Perak medul ladi. Pegi belawe denge pas pologen, inulogen, bebeng kala ading, kala bebeng kala ading niro. Isteri Said Tuan Puteri Seri Nara, terlari-lari pulok nok cari ore namo Samak denge belaye mudo lagi puloknyo.